Eskola Ensinu Báziku Filiál Fatuquenfoa iha Nitibe, profesór ida hanorin dixiplina sia. Falta profesór kontinua sai problema boot iha eskola sira iha territóriu nasionál, maske Ministériu Edukasaun halo ona rekrutamentu hodi koloka profesór sira-ne'e ba eskola sira. Iha Eskola Ensinu Báziku Filiál Fatuquenfoa iha sub-rejiaun Nitibe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi, mós hanesan ho eskola sira seluk ne'ebé kontinua halerik ba profesór sira. Koordenadora Ensinu Báziku Filiál Fatuquenfoa, Luisa Sufa, informa kada klase iha matéria sia no profesór iha eskola ne'e na'in neen de'it. Nune'e obrigadu kada profesór sira hanorin matéria sia ne'e hotu, maske sira sei iha difikuldade ba matéria balun. Hotu nove dixiplinas. Profesór da turma, ema ida toma konta kona-ba klase ida. La change ba dixiplina, mantein sala. Ba ha'u ne'e hanesan difikuldade tanba dala ruma. Ezemplu, ohin loron ha'u bá tuir formasaun ka bá hatama relatóriu. Entaun, oras sira-ne'e nia laran la iha ema ida atu tama ha'u-nia sala. Mas se kuandu ita change dixiplina, ita bele buka meius. Aban ita bele preenxe ha'u-nia fatin tanba ha'u la iha. Difikuldade iha be dixiplina balu, ezemplu, hanesan be ba klase boot sira ba be portugés, tanba ita la'ós portugés na'in. Depois balu la'ós siénsia matemátika, dala ruma ita husu ba malu iha ne'ebá. Mas kuandu iha klase boot mak ita be profesór ne'e la'ós be área be matemátika, pasiénsia. Ita buka meius oinsá bele ajuda nia. Maibé nia mantein, ita la tama ba nia klase, ida-idak ba nia klase. Utama iha ne'e ha'u foti be ami teste tuir be relijiaun ninian. Mas agora kona-ba relijiaun ne'e ami mai ne'e dala ruma la hanorin fali, hanorin de'it ba klase ida de'it. Tanba loloos ne'e uluk ami tuir teste ba relijiaun senersi ninian. Ami loloos ne'e ami hanorin de'it relijiaun husi primeiru anu to'o sestu anu. Mas komu profesór sira la to'o, ami ne'e halai hotu ba dixiplina hotu-hotu. Depois, ezemplu, ha'u kaer segundu anu. Entaun ha'u hanorin de'it relijiaun iha segundu anu. Primeiru, segundu to'o sestu ne'e ha'u la hanorin, tanba dixiplina balu ne'e ne'e sé mak atu hanorin fali ha'u-nia sala. Koordenadora mós informa, bainhira nia okupadu ho servisu administrasaun ou tuir enkontru, prosesu aprendizajen la la'o. Ha'u kan koordenadora. Kuandu ha'u bá tuir formasaun loron tolu, ha'u-nia sala ne'e mamuk to'o loron tolu, profesór ida la tama. Tanba ida-idak mantein ba nia sala. Sin. Profesór ne'ebé hanorin iha eskola ne'e, na'in ida mak lisensiatura, na'in tolu bacharelatu, no na'in rua seluk, inklui koordenadora rasik remata de'it ensinu sekundária. Eskola Ensinu Báziku Filiál Fatuquenfoa iha primeiru no segundu siklu, no estudante hamutuk 100. Ekipa kobertura, GMN.